Еиуеиԥшым анаплакқәа аазыртуа анаплакыҩцәа рышәҟәқәа аиустициа аминистрраҿы инеиқәдыршәалак анаҩс, акодқәа ҳәа изышьҭоу ахҵаарқәа аиуразы Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭазы аҳәынҭқарратә еилакаҿы иаауеит. Урҭ ахҵаарқәа ахәԥса рыхшәаатәуп. Уаанӡа ахәԥса абанкқәа рҟны ицаны иршәар акәын, аха ушьҭарнахыс идыргылаз атерминал иабзоураны ахыбра иҩнымҵӡакәа ахәԥса ршәартә аҭагылазаашьа рзаԥҵоуп. Абри ашәаразы арманшәалара ҳашьҭалеит ҳара, избанзар, Аҟәа инхо рзы иманшәалазар, абанкқәа ахьыҟоу рдыруеит, ахә шәаны иааргоит, аха абри араионқәа рҟынтә ианаалак, иашьҭалароуп убри ихшәатәы аҽакы. Уажәтәи аҭагылазаашьа адунеи аҿ зегь шыҟоу еиԥш, ҳаргьы ара, госуслуги ҳәа иҟоуп, атерминал ҳазгылоуп ҵаҟа, убри атерминал, Амра банк ааидыргылазоуп. Даара иманшәалоуп, џьаргьы дымцаӡакәа, абра актәи аихагылаҿ длылбааны ахә шәаны дылхалоит, иара ақьаад ахҵар иаҵанакуа иоуеит, нас ираион ахь дцоит, нас уа ашәахтә ахьыршәо азы аҭыԥаҿ дахьынхо иахықәиргылоит. Иазгәаҭатәуп атерминал аҟны акодқәа рыхәԥса ашәара акырӡа ишыманшәалоу. Аекран аҟны иалхтәуп аҳәынҭқарратә маҵзурақәа ҳәа ахьану аҟәша, анаҩс аҳәынҭқарратә еилакы. Уи ашьҭахь анаплакаҩы ихьӡ ижәла рбаны ахҵара азы ахә ишәоит. Абанк акомиссиа 20 мааҭ агоит. Атерминал аԥара иҭауҵо иушәо ахәԥса аасҭа иаҳазар, иахашәало уҭел аномер ахь иҭауҵар улшоит. Акрызеилымкаазар, анаплакаҩцәа ирыцхраауеит аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Наҟ-наҟ абри, рыҩаӡара ҳаракхар, абри, информациатә, коммуникациатә, ҭагылазаашьа рхы иархәаны, ҳсайт иҭаланы, ирҭаху ахҵарқәа алхны иҟарҵартә еиԥш, нас, ҳа ҳахь имааӡакәа ахә ршәартә еиԥш, убри зҭагылазаашьагь, ҳазыԥшуп, иҟаҳҵап, аха макьаназы уи ҳалацәажәартә иҟам, избанзар, ари иҟаҳҵазгьы аус шауа ҳахәаԥшуеит, иманшәалахартә еиԥш, ирҳәогь ҳаҳауеит, абри ԥышәаҵас абыржә ҳалагеит ашәахьа инаркны. Аԥсны ахыԥхьаӡара аихшьааларҭазы аҳәынҭқарратә еилакы ахҵарқәа рыхә ашәара атерминал ала иалыргалеижьҭеи мышқәак роуп иҵуа. Аха уи аҿыцрақәа анаплакыҩцәа ибзианы ирыдыркылеит, акырӡа иарманшәалоит, раамҭагьы рацәаны ирымнахӡом. Алька Цыԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.